Awang kauru asukpa ipa magi samuya sa angaw wasidi singu laigi masakni taibang sa singasina haubadi loiwa fauba ngang nakhiba singado tari khoyum ahum ni yosabi makhong ahum oi sanaba kuma yasidi kaiba yadaba sida thaudo nung onduna lairaba samu angaw yasasi sabi sanau anigi khayom leipon semkraba yumbal pusida khongda kraba thawai miril asi phawadi kalam laga malem laimaida tanammi aduga magi hanagi asengba thaudonungi saklon asida hanjinduna singmaiduda kunduna laikhri makhoi ani adudi ngakpada khamthingkhri samu asina ponsi manglangbadabadagi kanbiramasida asumna ani ado ngakjanari thaudoksigi matung ani ado asawba phari wakhal taminari ngaihaki miyoi ba haisigi asaw haibasina afa fataba khantaba ngamjadi karigum makhoi ani asina wakal taminaram drabadi asibagi khayata ta aduna thawai asi mangminaram asuyai adubo ani ado wakal taminaduna pon harau harau kege moirang lebakta pangki haujiki liklaikhomba masani ge mafamda thawdok asidun ati makhoi ani poklau matung amana thailokiba tokna thamkiba awala lakpadagi kainakhiba mahakna wakal tadana lelakiba posi mahing ado loinamak masani ge mafamda lijari wari asitaru wadagi liglai yang bi amadi liglai no ado hikna kapchari mapabu konduna hojiki mapa masa makhoi ahom ado wakal taminari nonglen khomba amadi mani ado mapa masa makhoi ahumgi nungaiba puna saru yaminari numidangi matam sida makhoi masenado asumna hainai masdamanaw ani asibu phangnaba khuman makaina soidana khongal lirakini aduna numidang sida khuma lamda mase thadoklam kege moirang yaukhinaba honabana fai hainari thausin haiba manini khodak asida hi ani thaurang tauri hi ani asida makhoi singado yana dana tongi athengba ahingi matam asida mani mahak masamak yauna kege moirang lamda mase pangai iko pat ado thanamli lokta khongba asida hi ado thangi hi ado hek thangbaga liklai no na hari hada panthawi pa naw jinglin namom lai lokta khongba lasida sakta aduna leiramu haibado panthau bulaibra namom di isima madi panthau yauna khongdoirakledo kaide laibage panthau namom na kawbasi tarabadi panthau nang khongdoiraklodo asumna nongsu marak asida liklai no gi makholasi lokta khongba lasida khonthangye na kawjari liklai no na kawbada tabada nawjinglenado lokta khongba lasida maroi sagol amaga pulambadagi atopa mapu pandaba sagol ahum amagasu punna sakta minaduna nahan makai laibani nawjinglena hauna khongduna chatpasida sagol atai adusu tungyan tamne inari nawjinglena do lokta khongba lasida mabu ngaiduna leiramliba singado haujikti mahaksu ujari nawjinglen obada liklaikhomba ado hikna kappi liklaikhomana kuirida panthau ukhidaba kuirido karam lelibagi panthau nasa liklaikhombabu masak khanglibrani nawjinglen ado amuktang hauna khongi khangi haibagi matagum singu thangjingi thaugjaldagi sagol manga suna makhoi singadogi thambirami kabui saubugi kholda sangja famlaudure leiriba thabana leiba kholasi yaunaba langoi sagolado khurup thaudana loibi singlaibaki khonglambi asida khongdoirak I singu ibudang moirang thangjingna magi thaudo kumai mafung pharamdai ubada harau modoika penjari singu mapuril sidaba ibudong moirang thangjingna ahing khomlina ta aduna liklai yangbi sana laibi khoimom lainura atonbi arai laimaying asumna hari khomlen manglan sada mangphaunarari hai taribra singu khoimom lainura atonbi arai laima nangi kumaisu loirakli ahing khomlen tungun tanbado mikap thoklu imom thabada naha kanano haibado sakta amu tunglam chata lakadaba thaudo khara amasu ta amaga khoyum lairam lenda halwai uku asum hairam naga ibudo moirang thangjing ado mangkhri khoimum lainura atonbi arai laima ado khomlen tungun talamadagi khomlen mikap ado thori arai laima imana paloi tamba laining thau singo pan thau namumgi sintha si loiri takpiramba
taibang salon langduna lairambadagi singu lairam lenda tilulau hairabanina phari ahing asina loidringai imom Thabaton asibu aroibo oina pukmen paumenaramlaga lairam lenda halwai jarlagi asi hairaga khoimom lainor atonbi khomlen tukun tanduna lairibi Thabaton ado haudo i Thabaton ado adumna haudo pasida khomlen mikap thora i mikap hek thorak baga magi mamitta Liklaikhomba bi oina adumak khoimom lainor atonbi arai leimi ima ado leptuna leiri Thabaton di isam samna adumak mamomni khandana Thabatona kaidori imo ngantana khomlen mikap thoktuna palim nama aiba hodokpadi arai leimana taibang minok misan haibini palim ima oina kauba fangjaba adubu aigi thaudo kumai sanaba masigi wanglin pungja asi loirli khoyum lakta tilamdai asengba yawa maktabu paudam lamnagido Thabatona karino ngasi famda hariba singasibo aibu wakhal taba ngamdri asumna hainari ngai Liklaikhomba gi saklo langamadagi khoimom lainura atonbi arai leimagi asengma saklo nasida langa i arai leima imana adumna ikhangkhanga uda mangda leplaraba sida ngakpana kham thingkhri Thabatondu lairembi ima mahakna adumna mahaki mamangda leplaraba sida Thabatonadu khubang sangjau taras chetna punyam jaduna asumna hari i palemi mai bima nasabu kari oya sigi imagi karama matau langonu asibo arai leimana imom Thabaton khoimom lairema aina nama aina korok simom kharani asi namo musana nasai kola sida lelori nangi namo madudi wanglen khajikta ngairi inung taina nganbaga nangi nakta khongdoirakadabado imom nangi nafamda angakpana thallaba khudol ama tamnaragani masina siloinaidi imomgi mafamda sarai fitub sana lotuna thamlamba wafum amasu kiku fonglani nangi namo mado khurau paraudi ana ayek sendi mapuna piba sinthama adu pangba satkibani hausikti sinthado mai pakna mayok yaba loiraduna pajeng phiran thettana halaklagani ye imo waruraganu Thabatona palimima imana ngasi nasagi mufunda hariba singasi khomlen manglan saga manakhri taibang oibi ainadi karidi khanglugani singu nagi angakba thawong thoksina sibo arai leima imana yemomda hainingma kaya amasu haiba loirabanina hausikti malem phambak thak asida komduna taibang kumai yawasi loiri khoyum lairam lenda halwairagi koimo asi hairam laga khoimom lainura atonbi arai leima imado mangkhri ikan kanadana nongsungan thora i leptuna chuba nong marak asida langoi sagolado khurup thaubugi makolado tar i Thabatondu imungdagi mapal adomda sagol khongba makol tabasida chenthora i senthok loba matamasida mitna ani asida mayek singna ujari Liklaikhomba mamom Liklaikhomba naujinglen makhoi anigi matungda phina maithong khumjilaba nuja tambu oiba aniyaduga makhoina loinarakpa langoi sagol sing adubu mahak Liklaikhomba adu mayek laksin badi ngamdri Liklaikhomba ubada Thabatondu milu pina ihawi masagi nakta sensil i Thabatona ima gibe ma Liklaikhomba na palemi ma popi Thabatona manglanda thokba thaudok amagum pangkhak oiraba ngasigi thaudok asibu karino palem nama oibi ai asibu kari oira sigi nama ibu thadok lam isadi kari lamda salubagi mo Liklaikhomba na namomdi mapugi sinthabu pangba salurima Thabatona karamba sinthano Liklaikhomba na kona hairegi ima adugi saruk palemgi mangda leplibasi kanano khangbra kana mali haibadu haiba ngamra ima Thabatona kana Liklaikhomba su maithong adu hongi masek mangal nairamba naha oiringaigi sakpam sidagi khajik na thairi aduna obada asini haidana masak takpasu ngamsadri masak laksin basu khara wana thoi hauri ba makoi khoijilaklaba unsa sanglaba masamasina
Thabatondadi luna thoi Thabatonbu ubada masinadi haininglavani Liklaikhomba masagi masak asi masana taksaninglavani adubu amuktadi khanglidra yenglibani haidoktana sanglaba sahi kaya asigi matung Thababu ujaba phangjabasi mahak asoki matik nungda haraujai mapadari maka phongjadi tumina Thabaton asibu yengduna laijari Liklaiyangbina mangda leplibasi ima kanano Thabatona palemnama aidi khangdri imo ngasida ahanba unaba misak asibu amuktabu ukhidri yengbadasu aingondagi hanbadi mali Liklaiyangbina palem ima pokpi palembu khajikta fauba khangdabrani mangda lepliba tamani pasi ubada Thabatona khangdaba sengmani imo palemnama aihakti amuktasu ukhiba leitri Liklaiyangbina nasa aina tamba oiba sigi maramda khara hairege taro khangba ngamibra yengbiyo kege ningthau mapari sahi nauringai matamdana korong nungza amada sadanba lakpada loibi singda laisa tambi tamgi lairang ningthibi amaga senglauksa khangnakhi matamgi matung inna nuza aduga mara luhonglaba matam mamum ani phuikhi adubu matam kharagi matung tamthiraba awala namada punsi kaya kangkhong saikhiya palem Thabatona hairi imo karino ngasi nahakna palem nama oibi aigi ifamda oiruidaba wana awoi sana hariba singasibo nangisi namaibo laknaribra isana ngasi palem nama aigi ifamda hariba singasi nangbu pokpa lai oikraba khoyum lairam lina tenkraba nangi panthaugi maramdaniko isana hariba singasi namaidi khangin he Liklaiyangbina ima mangdelep liba lamlanba asi kana mangi amuktadi muni yengbiyo palem panthau manbra panthau mandabra haibado midyeng samkhai biyodo Thabatona kayarakno isagi mafamda palem nama aina haigadabasi nangbu pokpa panthaudi tamthiraba awala nasida mama leibaki damak thawaina pontha pikhri amang yaithongkum sajik matung in thaba mamai waikri mangdelep libasidi nangi panthau oiroi imo aranba wakhalna lamjing oiduna satli imomdi Liklaiyangbina palimima haroibo oina amuktangdi pungningi pungmit pangdena amuktadi yengbiyodo Thabatona oithoktabani imo Liklaikhomba tumina leptuna laibado ngamdri Liklaikhomana Thababu yengna asumna hari Thabaton nangaibu khangdabra sanglaba sahi sa kaya asina nangi thamoidagi aigi sakta masibu muthatkrabra Liklaikhomagi khonjel tarubada masado tu sungkhibasu khangaudri khonjel asidi honglamdri maithongsina sapam oina hal oijerabasu Thabatona miludagi thingba ngamdraba pirang kaya amasu isel nairi Thabatona hairi khonjel asina aigi isa pumbasi ugi ura fakpugum phakri karigi muthalugani thamoidi yekraba saktam amabu pamjani yekhiba saktamni saktamado ngasisu thamoi asida latuna thamjari nahakpu aigi liklai ngangoi iningthau isabi Liklaikhomba karamna thajasigi khonjel asina manaba oiramgadra amuksu aibu laknaribra aigi wakhal tayonari Liklaikhomba hairi Thabaton nangaibu kawrabra nasabi Liklaikhomani matam amagi moirang ningthauni Thabatona lamlanba nahak asibu aigi isabi Liklaikhomba madu oiba khak yaroi aigi isabidi matamgi nonglaina humdana pukhrabani ifamdagi lapna puduna satkri aibu malema sida idom thamiramlaga Thabatondu asi hairega hekna kappi Liklaikhomana Thabaton nangi mangda ahingba oina leplaraba yasibu nangbu thajadrabra ngasidi nafamda wari lirage taro nangi aigi taibong pana sida imom ani taibong phorkhibado numit adon ningsinglibra imom ani phuiraba matung nangna wakhal tarak matam kadai aigi imom ani mak ifamda sinabiyo hairakhiabado
ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯎꯒꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒ ꯈꯝꯅꯨꯡ ꯁꯋꯥ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝꯅꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯉꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯋꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯗꯨ ꯄꯤꯌꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯐꯥꯐꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯁꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯅ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯍꯧꯅꯗꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯣꯡꯂꯒꯦꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯔꯩꯍꯟ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯡꯂꯤꯌꯦ ꯊꯕꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯤꯅꯝꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯣꯝ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯏꯃꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦ ꯑꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯣ ꯃꯄꯥꯟ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯐꯤꯖꯤꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ ꯃꯆꯦꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯕꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯛꯄꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯈꯣꯡ ꯐꯨꯏꯅ ꯆꯨꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯤꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯊꯕꯥ ꯁꯤ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯍꯣꯏꯗꯦ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤꯌꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯒꯠꯄꯤ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯁꯥꯃꯨꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯃꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯈꯣꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯃꯃꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯈꯣꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯆꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯖꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯏ
mahakpu pokpa palem banthau anigi koloi minglen adu hairi amadi laifam madusu haijari adu ngai ahongbi ga nungaina dabadagi khol thadokna sakrabada Thabaton gi mama masa si fangnaba thikibagi wari adu nonglen khomana loinamak lijari Thabaton mabung kailum masibu thamoi pandaba minungsi khangdaba amagum ukhiba khuding adu haujikte loinamak ko I Liklai yangbigi thamoida warok paro rambasu haujikte loinamak yangnari Liklaikhomba hari I loibe singda laiba itau kailumgi mapari nonglen khomagi sauro mateng ase aina phangdrabadi ai nakhoiga thengnaribasi thengnaramdabasu yai nonglen khomana adumna haiganu panthau nongdama magi komai asibu athengmada farakpa thabal haibido asini panthau Liklaikhomana pari manisu sauraba thaudang ama lai pari nangi napaldagi imom Liklai yangbi asigi lambi asi sumkhibani do manina panthau nasagi takhum thokpani do mioi bai khoiri amagi mateng amana pangnau haidana nongdama mahakna tharaklabani do panthau Liklaikhomana isagi wahai tabada peli asumna mapung pharaba punsi mahing amada hanjilli makhoina laiba khulasigi kulakba kabui sawasu makhoigi haraubada saruk yaminai Thabaton amadi Liklaikhomba matam amagi ningthau amadi laimarengi khangbadagi hena ikai khumna haibado oiri haujikti khulasi thaduk makhoi singado satkhri matam khara Thabaton gi mama masado saidang lambado aroibu oina amuk masi khulasida kailumbu unaba la I nonglen khomana mang thaduna kailum so somda masi khulasida masani paasi thabung khara asida hairam taklamda mangkhiba sida mahaksu safum thapung khangdi thiba yawa thira fauba thifam khangdaba sida ngauksetnaba haibado oikhibani adubu khulgi panthong asida masani pa lai haina pauta abadagi ahong yomdagi chenthora I kailum mapari nonglen khomba yeng asumna hari I nangdi ngaoidanai pari hoi sumai su hairamda tumina taklamdana kadaya satlibano kayada thawai waruriba asumna khakta wono koi pari ibagi bango matungdadi ipa thawai yamna wai ahong bisu masala itabada chenthora I ahong bina imagi bango nonglen khomba imabu hundoklam isadi na han makai kadaida lairobano pharabasu phatrabasu al osilaklaba namana pai khoya sibu khara khanma yabani ko nonglen khomana nasana hairam taklamdana tomina salori basigi damak palem panthawani na ngakpiyodo nasa matungda amuk han taujararoi kailumna nangaloina duna lakleba makhoi singasi kana kanara Liklaikhomana ibai nasen bu khangdebra Thabatona ibung nasen Thabatoni nasen Thabaton bu khangmidrabra kailum danatna ahongbi amadi masi khulgi khunja singado pongak ngakri Thabaton amadi Liklaikhomba amadi mamum aniyasi ubada nonglen khomana yawrak liba maniyadasu sakta I amadi saurakna makhoina thengnakiba wariyado loinamak lijari ahongbi na hari I thaba ayamna lankri nafamda khamanba amadi puksel phikpana mang tharaduna nangi nafamda ngangni ngangoi khangdaba wa akanba kayamasu ngangkri madugi damak aibu ngakpiu ko Thabatona inama aina karigi inamabu waraurugani masagi nupa asibu khamanjaba haibasi nupi oibigi hauna sani ai waraujadi kailumna ibung naisela sibu thabumani haukraba matung phangnabasu thiki adubu isan nang phangmari kauba laikhidi isan landi haibasu aikhoisu khangi aikhoini lalibadi Thabatona haukiba pumba adu kaukthokna rasida aisu kanamatada waraudri adumna hairagano ibung thabagi puksel chaktokpa matawasida kailum amadi ahongbi adu nahan makai masada lairamba polum amadi kokri nonglen khomana hengduna lairamba sida asuki matik penjari mama apa oiba kailum amadi ahongbi adu numit asimadi masi khulasida makoi pumnama adu ahing yareklo hairi makoi singado harau
ahing lekpasida yari mabok lairinuna lairamba amanba yum asida thaba amadi masa singado ahing leli yum asiga sagonaba wari kaya amasu thabatona masa singasida liduna tahanjari numidang ado asaw wasaklen amadi kailungida silli nong adasu adumak churi haraung sin basaklen ado saba loira matung ngai hak sak toklab matung pothana mata masida ahong yunggi mataya mada thariba phansang amada liklai nu amadi nonglen khomado tumina famjari idagi tap tap sumtarakpa nonglik ado yengna nonglen khomana kaidawri numidangi tara sabasu inki nungai saba ukhiri liklai nu na isasi langtaknaba harauba henman khibana saram thaklam khangkhiri nonglen khomana ado karigumam hangi liklai nu na karino hango nonglen khomana nang aibu liklai nu na yare makha taranu ai khangi nang ni famda hanglakadabu wahangdo nonglen khomana yamna khang hai khibagi mong ni nge hektamak kanthorok lebasibo aina hangloi wahang sika nangna khangliba wahang aduga manaramdrabadi kamlauba liklai nu na aigi pukningda singnai nangna aingonda hangi khaliba wahangdo soidana sanagani khali wahang hangdringai ai hana pakum pi hauragi thamo sengna hanjin nafamda loibi singsa napum khodingna khangsanu aina nangbu nuksijai nonglen khomana sumkhredago aina pama pakum hangi khanba wahang adugi aisu nangbu thamo sengna nungsi liklai nu na tamna patki thodokto hektamak ningsinga numithudagi hauna aina nangasi ira sakhibani nonglen khomana ado nangle haurodana kholasida makhoya taina kege moirang pangkhrabasu nangdi inakta lengdana le haurodana liklai nu na madugisu matam lakani ngaingamdaba tawano ithakta isiama masu isau sauna leiri mahak hana lohongki sanu adug ibani su amuk hongsi nonglen khomana dusu sumi thaksi liklang kaiba yadeko na thakta nase liklayang wisu lairi ado hairang leirang puduna nangbu pokpa palem panthauda haijaba laktoiniko aduga singlemna ibani si hongseba liklai nu na hoiba ai nangna haibado loinamak yari ashomdana liklai yangbi amadi mani ado topna funga nakta maiti haufi amwamsu khawonana mani na hari liklai yangbe aiji nange punsisi yamna kalaksai liklai yangbina karida kalaklibano mani na khangdi aiji nangi thongado yamna kalaida liklai yangbina aigi mapoksida nangbu thengnajarubasi aisu yamna kalaksai manina aingondabu kari kalakningai yaurigene liklai yangbina puksial sauba ingtappa minungsi khangba minungsi laiba nangna aibu nakada changjafam piramdrabadi aigi punsi asi hena awafamda hanjin tarambasu yai manina liklai nangbu hadak mapu asida nongdamba mahakna thengnau tambirambasi aisi kayada laibak faribano nangumna nungsiba ama lairam khigadrani ngasigi taibang pana sida atubu nanga aiga yengnarobada aidi matik yamna sadeda liklai yangbina matik sadaba adumna khak hainarosiko tabada ai yamna wai aigi ifamdadi nangondagi henba matik saba ama laitri manina patpanda lemnai nga faragi hingba punsi asina nangmo nungaina thamba ngamgadra khalobada awaba haibado haujiktagi fauba hauri nangdi ningthaugi ini aduna aina isam samami madugi khenabado ai hak haujiktagi uri minok sauba taibang pana sida khangdi wakal mawon moni khalibasi ai nanga kainabadi ngamoi amromdai sasi matik yamnadi sadri korau nongdol thajabo thik niamana lampo oina thoknagadra liklai yangbina amukta le phawro nangna ngangliba singado
ai tabadi yam wari nangonagi henba ama leiti lai matol singsa asina khangsanu nangu mirai khan mami kupta loibi singa sigi nupak asina ken tharaktuna idom nanduna thawai tharabasu thajaragi nang natana imang ani suroi manina adumna haigano liklai yangbi nangdi ai ipak yaida satpa thambal samani palni punsi ipak yaya sigi laiting ni do thawai thagi haibo hayado amuk hana simbal duda panganuko nangna adumna aigi damak leplabadi aishu thawna fana pumnamak mayok naduna nangba nungaina thambang ngamnaba hona jaragi liklai yangbina wahai duda tagi khan ikhau langbi nonggobi siklani aidi nungsi ikhau langlabi thamoy asina nungsi iriktabu ngaijabi manina ingagi lesun mapai ni mangduna amamba nongpuba lesilamagum koipai paina sanaduna laiba thamoy asida nangi minungsi laisani aina khikadaba ikhau langlaba thamoy ado koknaba aishumna sabi sanok singado nungsi wari kayamasu sanari matamnadi hausinki ahingi matamado oyakli khullasida laiba miyamado khomlen tokul loinamak tanakri mathangi nomit inung taina ngalakpasida kailumma madi khunja singasiga aroibo oina pukmen paumen ramlaga kege moirang panglai nonglen khomasu moirang pangbada yauri manisu iroinari langoi sagol tongduna ayuk asida lakpasida kege moirang yaurakli Liklaikhomba amadi Thabaton lakpa ubada kege miyam adudi angakpa haibada oikhri miyam pumba ado irang langnai sikri taibang panasi thadokri haidana lainaruraba thawai aniyasina asoi angam yaudna halakpa uba sida miyam pumbado launare i liklai ngangoi ringthau liklaikhomani langoi sagol tongduna lakliba khara man hai manba oyangbani mahakti awalanda thawai thakrabani mahai mai magi thokpa amam ngangnari adubu lei marinbi Thabatondi naha oibagi sakpa masida khajiktang ahal mana laisilambani aduna magi fajabadi mapo kaidri ngasi su handri aduna yengbada irai laina khangi Thabatoni haibasi leptana langoi sagol singado thauduna lakpasida kege kangla adu yaurari lei marinbi Thabaton amadi Liklaikhomba sanglakpa ubasida tilamliba moirang angama thau phamdau singado amadi moirang ninthawado ngakpana kham thengli Liklaikhomba mapaga pokminaba laikhidraba manauni pagi machanipa yohenbana ningthau khuba masi senaduna lakhibani mayamba amadi matei mana tekta kaida halakpa ubasida milupi ado yawi awalanda sikri haidana lairabani adubu ngasigi numin asida nahauna na amuk puna mayamba amadi matay ma aniyasi uba fangjaba sida ningthau oina laibak ngakpiro haijari adubu Liklaikhomba sina manaw ni pa sida adumak ningthau oijau hairi isam chamna lelagi punsiyasi hairi mayamado harauna lawailo tonado sanakhri Liklaikhomba na halakpa sida manaw ni pa yohen basina mayamba ama isauk sauna lairaga karamna leibak ase ngaklugani aduna hanjin mafamda ningthau oibiu haidana haijari adubu Liklaikhomadi yaba kaubadi laikhidri magi famfam thokpa saruk asida mapana thamira mayum asida phamthon amata paida ingna singna Thabaton amadi mamo mani asiga lemhauriba punsi asi lelagi hairi Liklaikhomagi puksel sauraba matawasina hena kige miyamado thagat nakri kanagumba oirabadi ningthau oidi haibagi muknarakpada asabulanjaw amadi soidana oiragani hainari mayamana yadrabada manauni pa pokminadaba yohenbasina adumak ningthawado oiri manisu tangtaba ama khangbadagi khuma leibakta pangkhri nonglen khomasu adumangai loibisingda hankhri sayol ani haukhri nong subasu mapung phana lepkhri Heeyang heerel gi kumayado ingagi thanil numit asida pangthoklagani haidana moirang thauna nauna amuk numit asi lepchari aduga laukthokri hanigi mifam moirang nanbi torel maktada
Heeyang kumay asigidamak laibak ahumak irang langi Kuman luwang moirang Kuman gisu hi saba ado loikri Kuman makaisu kege moirang laibak asida Mamom phaibok ani asi buduna Liklaikhomba amadi Thabaton asi halay haiba pawasi tajari Mamom phaibok ani aduni makoina nahan makai fangnaba thiribadu Akhang ai kaya amasu tanaduda Mamom ani asigi manungda amabu fanglabari haidana kanadi hona jakhibani adubu singel aremba lairang atinga oiri Kuman ningthau amadi thohenba ani adu wa khanajari thohenbana kamdauni yaba handaki khongkhom masidi onthong nei kai khredako Kuman ningthauna khangreda sanauton saning malabadi lektuna to I haibado tawredana sidi thohenbana pen kidreda ko yamba masil manau animak khutchal hograbako si thokani haibasi khangsiram labadi ko Kuman ningthauna aidi na khana asi thokani haibasi urabani yamna laini ipu khongnanga dabu maithiba pi khibaduna oreroi haibasi aidi khanglabani thohenbana adu yamba Heeyang kumay asidi hek yawba loibaga masil manau ani asi phanaba thaurang tawsira Kuman ningthauna hari madu yaroi sanauton thabak oina pangbada leibak miyam mamangda isilinau anigi hena mai khunaba oigani asiguma khongthang asi hek thanglobada khuma laikhoigi mathakta soyana moirang singasina landarakani do thohenbana adusu sumini yamba handak matang asidi khutum suduna khangba haiduni asumna masil manau ani ado wari sanajari asumna kamdauri inga gitara marini panba numit asida masil manau ani ado uti sangkong tingna iwado moirang thangjing laikol tamna hairang lairang puduna lai khoiramba la I hayeng korong nung pangthokadaba Heeyang kumay asida kege moirangna Heeyang thoiba pinabiyo haidana nijari iwado moirang thangjingi mafamda mathangi numit inga gitara mangani panba yai faraba thanilgi numit moirang nanbi turin hiden mata faba lairai mapal nakal animak ado mina pungau ngauna phingau phobogum phauri yengbada phabonga mapai nungsada mamai onduna kharai thakta phobogum tawi khumal luang moirang leibak ahongi miyamasina singna chainaba ngamdi tumina leiba haitaba mi kaya amasu yaudabadi nati hunnai khannai amana amabu sidanari hai kanadi karigumbada khut yaunarakpada khamdok ai Kuman ningthaugi manau nipa thohenba ado ngahak famduna laingai tanja sida liklai yangbi amadi liklainu manai maseng khara maga loinana hairang hanaba purak libado luang moirang kanggu singi hero singa sida yeloraba matung aroibada Kuman gi hero singa sida hairang yenbado lakpa sidani thohenbagi mamit mangna uri masil manau faibok ni hainaribado amuktada puna uzage fangdriba liklai yangbi amadi liklainu ado hairang hapa hai polang amam paiduna Kuman gi hero singa sitam sanglok libado mahaksu uzari thohenbana aigi hai saruk asiri konagadaba mandi pigena pirabadi khara yamna piramusi liklai yangbi ado hai polangdagi hai ado pi liklai yangbina hoi soidana pijaramgi asinba haini kaubiganu ka hena saragana anaba oigani mihawk sauba kalakpa natawado kharasu hongdokpa tambiyo thohenbana aigi yarau langdagi nathoptuna sakhibani ko nahaksi mahu pubi liklai yangbina maduna matam amagi saklon aduga aiga lapnaba kuiri adubu aibu singnabirakanu hena mahu pubi ama oirakpasu yai adom hi honba lakpani hidanaba yauba athoibu mithung leni ngaihakta ngairaba kansida akan mawasu sizinaningdi thohenbana pamjana nungsirobagi angam taluba apama posak ama fangnaba honaba sibo kalapa mihawba tarakra liklai no ado thohenbaga mase liklai yangbi aduga ngasaigi sanariba wari ado taga yauna tabani taba ngamnatraba mali mana oina masigi mahut ado sinduna thok thohenbagi wahang ado oklaga asumna pakum pira liklai no na miyoi basi
hinglibasi taibang pansida mi ama oibagi asingba phidamningai oiba lisat ado naklagani pami haiduna khoi ado khoi mahumda sai thingzulurabadi khoi aduna sikpa tabani madu khangna sapiyo ai khoidi haukiba pumbado kauthukli haukibada nainaduna adumak laibado sanadri maida sangi saun totpra khangde ikaibase khara kharadi khangnasi hi honba laklabadi lemna adumak hi ado honbiyo tho henmana paukhumasi phawbadi yai hai liklainuna yarakhini yamni yarakhini naksin binakano maidan bigum saktikna tokani liklai yangbina liklaino manaruanusi asiga kaidawroni manaruaga lao salasi asumna liklai yangbi ado liklaino ado them nawduna puthokri haujikti hiyang kumayasi hawgadabagi hi ahumak ado lam thagadabagi moirang turel mapala sida sem saduna laikri hi amamda hiroi taret oina tawri ningkhina fise laiteng tawduna lai hiroi singado hi lam thaban haujikti moirang nanbi torela sida hi ado lam thakri lam ahumgi hiroi singado thauna lingsing puthokduna angam tanaduna amadagi amana henthoinaba hi ado lepalaiti turel changjau ipak yaya sida hi ado honjari Heeyang kumay yengba lakliba miyam singadodi laubaga khongbaga magi mi singasina thoihaningbana hi ahumdugi manung asida haujik phawbagi luang asina ihen heli mayamdagi mang thana sili luangi hi sidagi hengatnaba moirang amadi khomalado kan honajari adubu honai haijabatani hengatnaba honaribado mangamdi isan sandi liklai yangbi amadi liklai noado moirang hi ase thoihaningi ani adusu miyamna langnabasida marak asida yauri thohenbana hari hiroisa kana yengi nabu khukang singaduga aina matam khara sak yamna sakhinu haihibadai haujikti kari sare thibong jauksa sa hangoigum nabuk singado ikang he kangladana sakyam sabathiam phaisa holini tawribasi yem mangam isan sande tawribasi noiga tawminaba thabak asibu kayamna tai sarunigi